Cześć, witajcie, jestem Jerry i witam was w kolejnym odcinku studia Overwatch. Dzisiaj jest 22 marca, a dzisiaj porozmawiamy sobie o Lucio, czy jest broken, bądź czy został znerfiony do tego stopnia, że nie da się nim grać. Ja uważam inaczej, ale do tego jeszcze sobie przejdziemy. Zaczynajmy. Zacznijmy od tego, że przepraszam was wszystkich, jeżeli kaleczę wasze oczy moją grą Luciem, ale ja nigdy Luciem długo nie grałem, ani często. A wrzuciłem taki gameplay, by było coś tematycznego właśnie a propos Lucia, którego będę sobie omawiać, tak i wy możecie sobie coś w związku z nim pooglądać. I choć jest to zaraz po wprowadzeniu Orisy, to nie wiem, czy zmiany, które weszły na PTR z Luciem, weszły i właśnie teraz razem z Orisą. Nie jestem tego pewien, ale przejdźmy sobie do wstępu do całego tego tematu. Lucio jest healerem. Lucio to healer obszarowy. Może od czasu do czasu przyspieszyć. Zresztą jest to jeden z jego większych atutów. A właściwie niezależnie od tego, jaki byłby to gracz, no to ma on jakiś tam wpływ na to, co się dzieje na polu bitwy. Kiedyś działo się tak jeszcze za sprawą dużego obszaru działania Lucio, jego muzyki, przejść i tak dalej, no ale to się ma ostatnio zmieniać. A Blizzard nie omieszkał chwycić się właśnie Lucia, bo ten zauważył, że może być z nim mały problem. Może nie wiem czy problem, jednak Blizzard zastosował tutaj zmiany wobec Lucia. Nie będę tutaj czytał po raz kolejny, zakładam, że wiecie o czym mowa i że wiecie jakie zmiany zastosowano dla Lucia. Natomiast pozwolę sobie powiedzieć o tym, co wynika z tych zmian. Wszyscy bowiem dobrze wiemy, że rankedy to nie jest byle jaka gra, a jest to gra, w której udowadniamy jakieś umiejętności, które nabyliśmy w trakcie grania w jakieś luźniejsze gry. Część z nas graczy może po prostu bać się tego testu umiejętności w trakcie rankedów, no bo jednak wiadomo, w trakcie rankedów jest dużo trudniej. A jak już powiedziałem, Lucio to healer, który od zawsze miał jakiś wpływ na to, co się dzieje w trakcie meczu. Czy przyspieszy całą drużynę, by ta mogła engage'ować, czy ją podleczy, tym lepiej. Zawsze ważne jest bardzo leczenie, drugi healer. To wszystko składa się na 95% pick rate Lucia w trakcie rankedów. Nie wymyśliłem sobie wprawdzie tej liczby, ale oglądałem któryś z filmów Rocka, który wyszedł jednak stosunkowo dawno. Nie przypuszczam, by miał on ściemniać. Można powiedzieć, że statystyki, które pobieram, są dość dawne, ale w Luciu wtedy nie zmieniło się nic, co by mogło jakoś zachwiać tą równowagę w Overwatch, czyli meta Lucio i tak dalej. Chyba nie mogę inaczej wytłumaczyć tego pick rate'u, jak właśnie obawa przed testem umiejętności na rankedach, ponieważ mi się wydaje, że po prostu gracze grający Luciem na rankedach wychodzili z założenia, że jeżeli mam grać healerem i wybieram jako ostatni, bo najczęściej się zdarza, że healer nie może być pierwszy wybrany, musi być jako ostatni, to może pograć Luciem, on jest przecież fun to play, jak to ujął Blinku na ostatnim filmie a propos zmian Lucia. Trochę postrzela, trochę pobiega po ścianach i od czasu do czasu kogoś do studni wrzuci. Teraz jednak zmiany, które weszły dla Lucia, bądź na PTR, szczerze mówiąc, sam się w tym dobrze nie orientuję. Wynika to po prostu z tego, że sam Luciem nie gram. W każdym bądź razie chodzi mi o to, że Lucio będzie miał dużo większy wpływ na to, co dzieje się w drużynie. Będzie mógł wspierać może poszczególne oddziały w swojej drużynie, bądź cały team, który będzie zmuszony do tego, by zebrać się wokół Lucia, który na przykład ciągnie ładunek, i skacze wokół ładunku, by ci mogli otrzymywać od niego buffy i tak dalej. Ostatnio w świecie Overwatch jest dość głośno i w trakcie słyszenia różnych plotek dało mi się słyszeć, że Blizzard miał dwa cele, które przyświecały mu, kiedy zmieniali Lucia. Pierwszym z nich jest to, by zmienił się jego wpływ na grę, by był dużo większy, jednocześnie zmniejszając zasięg działania jego umiejętności. Będąc bliżej swoich teammateów, będąc na przykład bardziej ofensywnym, razem z DPS-ami, będzie mógł ich buffować, będzie mógł być cały czas blisko akcji i to, że dostał buffy, będzie najpewniej zmuszało gracza grającego Luciem to, by znajdował się wokół kluczowych oddziałów dla drużyny. No dobrze, Jerry, my to wszystko wiemy, ale po co ty właściwie nagrywasz ten filmik, skoro mówisz to samo co wszyscy? Ponieważ usłyszałem też o drugiej zmianie, o drugim celu, który przyświecał Blizzardowi, kiedy zmieniał Lucia. Chodzi tutaj o zmienienie, a raczej zmniejszenie jego pick rate'u w trakcie meczy rankingowych. Jednak mi wydaje się, że kiedy ostatnio
ten pick rate wynosił 95%, tak teraz właśnie będzie wynosić 100%. No ale mam podstawy ku temu, by tak sądzić. Obejrzałem sobie film Blinka a propos właśnie Lucja i w filmie tym mówi, że wcześniej był fan to play, więc teraz to o Jezu, więc no wtedy nie będzie z czym pogadać właściwie. Lucio pozamiata właściwie wszystko. Znaczy się nie wyczytałem tego z jego filmu, aczkolwiek można tak to odnieść, ponieważ Lucio otrzymuje buffy do heala, do speed boosta i to sprawi, że będzie szybciej ganiał. Będzie to jednoznaczne z tym, że po prostu będzie jeszcze ciężej go zabić. Na przykład ja grając Sombrą na szybkich grach, no już i tak bardzo trudno było mi go zabić, a teraz może być jeszcze gorzej. Uwarunkowane jest to raczej tym, że Lucio, można powiedzieć, jest jednym z najtrudniejszych healerów do zabicia. Jeżeli nie najtrudniejszym, bo grałem kilkoma DPS-ami i naprawdę ciężko czasem go trafić w bitewnym zgiełku, że tak to ujmę. Jednakże to może rodzić kolejne patologie. Przecież wszyscy pamiętamy, co się stało z Bastionem. Był on na początku słaby, łatwy do zabicia. Teraz można powiedzieć, jest maszyną do zabijania. Jednakże ten hype troszeczkę ucichł o Bastionie. To jednak wszyscy pamiętają przerażenie graczy, bądź swoje przerażenie a propos tego, jak miałaby wyglądać ówczesna meta. Wszyscy byli w przerażeniu, ponieważ wszyscy sądzili, że teraz będzie trzeba wybierać wszystkie postacie, które kontrują Bastiona, bariery, wszystko naraz, no i Lucio, bo Lucio. W mecie tej uwzględniano więc też Zarię, no i oczywiście Reinhardta, który jest w prawie każdym meczu i po prostu sam osobiście mam tego dosyć, ale do gry weszła Orisa i mam nadzieję, że to się po prostu zmieni. Chociaż co do tego mam po prostu mieszane uczucia. Schodzę trochę z tematu, więc wolę po prostu przejść do zmian Lucja i jakie patologie mogą jeszcze rodzić zmiany Lucja. Pozwolę sobie tutaj podać taki przykład, mianowicie chodzi o świątynię Anubisa, jeżeli chodzi o obronę ostatniego punktu. No jednak sami dobrze wiecie, że punkt jest dość mały. Muszę przyznać, że na niższych rangach dość często pikowana jest łaska ze względu na ultimate'a, który działa bardzo dobrze na niższych rangach, ponieważ graczom nie przyjdzie do głowy, żeby poszukać tej łaski jakimś flankerem sprawnym i żeby tą łaskę wyeliminować tak, by nie mogła ona wskrzesić swoich teammateów. Jednak, że teraz, kiedy jego umiejętności zostały zboostowane, a znerfiono jego jakby zasięg działania, to jestem w stanie uważać, że normalny Lucio jest wart tyle samo na punkcie, co łaska, która ma załadowanego ultimate'a. Do tego, czym mogą one zaowocować. Tak samo jak gracze przygotowywali się do tego, że w obydwu teamach będą bastiony i ten, kto będzie mieć lepszego bastionu, po prostu wygra i ten, który będzie lepiej osłaniany. To są moje takie pewne dywagacje. Wydaje mi się jednak, że po prostu może być tak, że ten Lucio, który ginie rzadziej, może po prostu cały czas wygrywać. Team, który będzie otrzymywać cały czas wsparcie ze strony Lucia i sam będzie dobrze grał Luciem, no po prostu będzie kierował całą grę. W gruncie rzeczy można by było myśleć, że cała gra rozchodzi się tylko od tego zasranego Lucia. Czym to może zaowocować? Oczywiście tym, by taki na przykład Roadhog mógł szybko zabijać tego Lucia, by za bardzo nie psocił. A ten będzie psocić, jeżeli nie będzie szybko zabity, bo będzie wspierać cały czas swoich teammateów, będzie skakał po ścianach i będzie po prostu upierdliwy. Jest jeszcze jedna z kwestii, która mnie martwi a propos właśnie zmian Lucia. Właściwie jedną wielką kwestią, o którą się martwię, to meta, ponieważ to może zachwiać całkowicie równowagę i sprawić, że inni healerzy będą po prostu bezużyteczni, bo wszyscy będą pikowali Lucia, a wygrywać będą ci, którzy będą mieć tego lepszego Lucia. Ostatnia kwestia to taka, że wszyscy wiemy, że nie każdy chętnie wybiera healerów, a jeżeli już takiego wybiera, bądź musi wybrać, żeby drużyna mu nie truła, bądź coś w tym stylu, no to wybierze oczywiście takiego fan to play, czyli oczywiście Lucio, no bo przecież skoro dostał buffy, no to będzie fan to play do kwadratu. Co jeszcze? Możemy też spotkać się z graczami, którym będzie zależało na tym, żeby cała drużyna wspólnie kontestowała punkty, żeby pracowała wspólnie, żeby kombiła swoje ultimate'y, działała razem. I to jest jak najbardziej słuszne. Jednak do czego to się sprowadza? Taki gracz, który będzie chciał koordynować właśnie swoje działania z całą drużyną, oczywiście wybierze Lucia. Ponieważ jeżeli na przykład będzie skakał wokół ładunku, skłoni to resztę graczy do tego, by razem kontestować dany punkt, bądź ciągnąć jakiś payload. Innymi słowy, Overwatch to gra zespołowa, a na czele tej myśli na pewno stanie Lucio. Ponieważ założy się,
się, że każdy będzie chciał od tego Lucio tego buffa dostać, by poczuć jakąkolwiek potęgę, przewagę nad przeciwnikiem. Ja osobiście jestem przerażony a propos tych zmian, ponieważ jestem gotów uważać, że Lucio będzie pojawiać się nie w 95% meczu, jak mówiłem, a w 100% i będzie to po prostu plaga. A co wy sądzicie o tych zmianach, możecie wypowiedzieć się w komentarzach. Oczywiście będą mile widziane. Zapraszam do kulturalnej i budującej dyskusji w tej sprawie. Cieszę się, że udało mi się zachować jakąś jasność umysłu do poprowadzenia tego odcinka. Ja byłem Jerry, dzisiaj jest 22 marca. Do następnego odcinka Studia Overwatch bądź jakiegokolwiek innego. Trzymajcie się, do następnego razu, no i cześć!